My name is Maki Terashima Furuta, and I'm the president of Production IG USA. Welcome to Production IG. My name is Mitsuhisa Ishikawa. I'm owner of Production IG. I was aware that Fluke was very popular in the US because I was the EP on the English dub of Fluke. Fluke がアメリカですごく人気あるっていうのは当然 IG USA の寺島からもそういう情報は聞いたし、実際カートゥーンネットワークのマイク・ラゾンがねものすごい好きだっていうのは実際聞いてはいたんですけど、そこまで大きく日本で騒がれた、ビッグヒットしたってことじゃなかったので。It didn't quite do so well in Japan, but after the breakout in the US, people started noticing it and people started watching it. And still, it's not like a mainstream anime, but it's one of the most recognized, visually stunning anime, I believe, in the world. I believe it was 10 years ago when Jason DeMarco and Sean Akins from Cartoon Network back then came to Japan to talk to Gainax to see if it's even possible to do a sequel to Fluke. We met with the original creator of Fluke, Tsurumaki-san, and all they said was no, it was not possible. And we asked them why, and creatively, Tsurumaki said that he's already done what he wanted to achieve in Fluke. Fluke はもう見たいと思ったけど、もう作れないと思ってたんですね。で、何かっていうと、やっぱりその Tsurumaki さん、脚本の榎木戸さんといろいろ話してて、ぜひ鶴見さんも続編作ってよっていう話は、うん、会うことに言ってたんですけど、やっぱり本人はあの時代、やっぱりあの時代だからこそできたと、やっぱりだからあの子めちゃくちゃもう自分のもういろいろ心の中にいろんな欲求とかいろんな溜まってて、それを吐き出したいっていうことで全てぶつけたので、ある面あれは鶴見さんの青春時代を描いた作品なので。I didn't want to give up because it was a title that I was very passionate about, and I knew that this was something that Cartoon Network really wanted to do too. And I kept trying, and then one day I found out that the rights to that property was available, and I told the president of Production IG to buy it because I can definitely find a partner to co-produce it with.フリックリっていうのは2000年に IG とガイナックス共同制作で作ったんですけども、実は原作はガイナックスが持っていて、原作権を交わしていただきたいってことになったんです。When it finally was available, we spoke with everybody to make sure that everything was gonna be legit and fine, and then that's where everything all started.We wanted to make sure that we had the right name, you know, somewhat of a well-known creators to be attached to the new property. However, we ended up changing the strategy, and we felt that we needed to bring in a new creator, new generation, new group of younger, passionate, motivated creators like we had back in when we made Fluke.A lot of people that we asked in the beginning were like, oh, no, we can't do it. Like Tsurumaki, like we can't make anything that's better than what Tsurumaki had made. So they felt very pressured. And Tsurumaki said that, well, why don't you choose somebody who doesn't even know Fluke, who doesn't even know me, and just give them as much freedom and have them make what they think is the coolest.最初はやっぱりベテランでね、自分の知ってる、できれば押井監督も登場させようかといろいろ考えたけど、やっぱりここは若い監督、まあ新井さんもそうだしね、飯端さんもそうだし、まあなんかこれから発表してない監督も含めて本当に若い、よくこんなにいい若い今の生きのいいスタッフが集まったかって周りからも嫉妬されるぐらい今若いスタッフが揃ってますので、そういう新しい力
新しいフリクリをぜひ見てほしいし。フリクリ2の監督を務めさせていただきます新井です。最初の本当のきっかけは今村上隆さんが作品制作していられるシックスハートプリンセスっていう作品があってですね、でそれのに参加してて、その作打ちで、その制作している会社ポンコタンに作打ちに行った時に、ちょうどその場で作業していらっしゃった久保田さんに江林さんから紹介していただいて、でその時初対面だったんですけれども、なんかその場でフリクリやってみないか、監督やって、まあ社交辞令にしてだろうと僕思ってたんですけれども、翌日本当に電話がかかってきてマジで本当に、それが最初のきっかけですね。でも僕としてはやはり大きなタイトルですし、まあこれは願ってもないチャンスだと思って。フリクリのシーズン3の監督の上村豊です。お願いします。今までで思い出深かった作品はもう本当にたくさんあるので、どれっていうのはなかなか決めづらいんですけど、やっぱりまあ一番最近監督したのが幼女戦記という作品でして、その作品が非常に制作が大変だったので。アニメーターの久保田千佳史です。よろしくお願いします。僕は今回このフリクリという作品に、アニメーションのキャラクターデザイナーとして関わっているんですけども、思い出深い作品っていうと関わった作品、どれも思い出深いんですけど、特に、印象に残ってる仕事は、天元突破グレン・ラガンという作品と、あと最近手掛けた、ワンパンマンの高い、どちらも熱量の高い現場でしたね。それがすごくやっててアニメーターとしてすごく楽しいなと、今でも感じてますね、ただその時に佐田本さんに入ったの、ぜひね佐田本さんも協力してキャラクター描いてくれますねって言ったら、スタッフが良くないと自分はやっぱり参加できないって言われて、それでもなんとかねフリクリ作りたかったので、フリクリをね、IG が縁あって、原作権を持つことができて、なおかつ、実際佐田本さんが参加して実際絵を描いて上がっているのを見ると、さすがに、佐野本さんも納得したスタッフというかね、そういうスタッフが集まったんだなと思って、今の時点でちょっとホッとしてます。制作はプロダクション IG ですけども、自分は、20代をガイナックスで過ごしたので、そのガイナックスで、培ったガイナイズムというか、そういった部分をプロダクション IG のフリクリにも。ある面はフリクリは漫画のキャラクターをいかに、スーパークールにアニメーションを作るかっていう、これはまさしくガイナックスの得意技の得意技、それを IG として、作っていくっていう流れを今回、どうしたらできるかなって思った時に、やっぱりそういう新しい血、新しい若いスタッフが入ってきたことによって、本当に、佐野元さんのキャラをね、フリクリキャラを本当に新鮮にまた生まれ変わったっていうのがあるので、フリクリという作品自体はガイナックスにいたのでもちろん知っています。学生時代に、本当に大学の頃ですね、フリクリの第1話が発売された時はもう買って何十回と見てるので、フリクリはとても大好きな作品です。やっぱり旧作が本当に偉大な作品で、作られた方々の先達の方々の偉大さをですね、関われば関わるほど深く思い知らされてですね、自分ごときにどこまでそれに迫れるのかっていうと、すごい気の遠くなるような思いがあるんですけれども、ただ今の時代だからこそできるようなことをぜひしたいなと思うと同時に、ファンの皆さんが求めているものに添えるものにしたいと思いますね。やっぱり全然違うものを出してフリクリの続編だと言っても仕方がないので、やはり求めるものに応えるようなものでありたいと思います。やっぱりフリクリシーズン1が非常に偉大な作品で、僕も非常に大好きな作品なので、それの続編をするっていうのは確かにプレッシャーなんですけど、非常に楽しみでもありまして、今、その全力投球で作品を作っているところなので。フリクリ1話の、フリクリ2の1話の内容についてですけれども、そうですね、まず最初に主人公である
女子中学生のひどみという女の子の生活描写から始まります。心の内側と外側っていうのにギャップがある女の子で、その内側に見えているものと外側に出しているものとの間にはすごい大きな差があるという女の子ですね。でその中で自分をこう自分のを見失いかけているというようなものですけど、シーズン1が大好きだったお客さんも喜んでもらえるように作ってますし、シーズン、まあ、3とかシーズン2から見られるお客さんに対しても喜んでもらえるような、あの新しいフリクリでもあるし、なんかこうフリクリらしいフリクリっていうものもあるだろうし、そういったところを楽しんでもらえればいいかなと思ってます。過去の作品で何が好きだったとかね、何が思い出があるかっていうのは、実は過去は過去なので全て白紙なので、過去の作品に対してこれを一つっていうのは基本的にないんですよ。でも今自分の頭の中に唯一一つ挙げろと言ったらフリクリなんですね。やっぱりフリクリはものすごく期待も大きいけど不安も大きいし、でなおかつやっぱり今回 IG がやっぱ生まれ変わった作品ができるっていうのはすごい楽しみなんですね。そういう面では間違いなく30年経った IG よりもこれから作るフリクリにものすごい期待してます。